Baba, bugün turnuvada bak nasıl gol attım. Orta sahadan bir vurdum. Ondan sonra direğe çarptı, gol oldu. Ondan sonra tekrar aynı pozisyon oldu. Ondan sonra arkadaşıma pas verdim. Ondan sonra bir röveşata çektim, bir gol oldu. Var ya, turnuvada en iyi gol seçildi. Top oynayalım mı? Ne yapalım? Top oynayalım. Oğlum ben çok yoruldum ya. Bir şey olmaz. Biraz uyuyayım ben. Tamam. Bir de şey diyeceğim. Tekrar böyle arkadaşım attı. Böyle vole vurdum, direkten döndü.